Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulullah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man ba'd. Masih darsana sari'an insyaallah. Anda pastikan PR-nya udah nih ya kemarin ya. Insyaallah sudah. Tapi enggak tahu betul atau enggaknya. Mau dicoba kan. Wah, udahlah cukup. Kalau udah nantang gini takutnya kalau kelihat salah kasihan. Makanya udahlah gak usah dilihat. Baik, al-huruful musyabbaha bilaisa. Kenapa dikatakan musyabbahannya bilaisa? Karena dari beberapa sisi. Pertama dari sisi makna penafian. Ini huruf ini nih maknanya penafian. Sebagaimana laisa penafian. Kemudian dari sisi jamidnya dia. Hasyiah nomor 4 ada tuh ya. Dari sisi jamidnya dia. Ada tasrifannya sebagaimana laisa. Kemudian dari sisi apa? Masuknya dia kepada jumlah ismiyah. Dari 3 sisi. Ya, tab'an yang keempat dari sisi amalannya, ya. Dari sisi apa? Amalannya, barakallahu fiik. Wa amal huruful musyabbaha bilaisa fa arba'atun. Adapun huruf musyabbaha bilaisa itu ada 4. Ma, walat, wa in, walata. Fa amma ma, adapun ma, fata'amalu amalan laisa indal hijaziyin. Beramal amalan laisa itu menurut ahli Hijaz. Naam. Tapi dengan syarat. Dan lawannya ahli Hijaziyun biasanya siapa? Baswariyin. Nah. Tamim. Aywa, Tamimiyun, Bani Tamim. Ini al-khilaf bainal Arab berarti. Persisian antara orang Arab. Nah, kalau antara Kufah dan Basrah itu madrasah, ya, sekolah. Sekali lagi itu madrasah. Kalau ini antara orang Arab. Menurut Bani Tamim, ini huruf nggak ada yang beramal. Nah, ini nggak ada yang beramal. Menurut Al-Hijaz saja beramal. Dan Al-Hijaz ini bahasanya lebih kuat. Karena Al-Quran turun dengan bahasa dia. Al-Quran turun dengan bahasa Al-Hijaz. Karena Al-Hijaz ini ya sukanu Makkah. Penduduk Makkah. Dan yang sekitarnya. Terus ke belakang. Bisyar dengan syarat alla taqtari nabi'in. Tidak boleh dia digandingkan dengan in. Contohnya misalkan ma zaidun qa'iman. Misalkan ma zaidun qa'iman. Kalau ada innya setelah ma, maka enggak beramal. Ma in zaidun qa'imun. Wa alla yaqtarina khabaruha bi illa. Dan khabarnya enggak boleh bergandengan dengan illa. Khabarnya enggak boleh bergandengan dengan illa. Enggak boleh kita katakan wa ma Muhammadun illa rasul. Karena kalau bergandengan dengan illa, nanti dia enggak beramal. Enggak dikatakan wa ma Muhammadun illa rasula. Tapi illa rasulun. Dan ini ada di dalam Al-Quran. Ya. Itu di situ ma nafi hijaziyah. Tapi tidak beramal karena syaratnya enggak terpenuhi, itu karena adanya illa sebelum khabar. Wa alla yataqaddam khabaruha ala ismiha. Khabar yang enggak boleh mendahului isimnya. Insyaallah jelasin ya. Khabarnya enggak boleh dengan isimnya. Enggak boleh kita katakan maka imun zaidun. Afwan. Maka iman zaidun enggak boleh. Maka iman zaidun enggak boleh. Kalau demikian maka enggak beramal nanti. Wa alla yataqaddam ma'mul khabriha ala ismiha illa idza kana al-ma'mul zarfan aw jarun wa majruran. Ma'mul khabarnya itu enggak boleh mendahului isimnya. Tahu ya ma'mul khabar ya? Yang diamalkan oleh khabar. Khabar ini kan dia terkadang mengamalkan kepada yang setelahnya. Sebagaimana amil daripada isim dan khabar. Berarti isim dan khabar ini adalah ma'mul daripada ma, gitu ya. Misalkan
Ma Zaidun akilan. Zaidun akilan ini adalah ma'mul daripada khabarnya ma. Ma'mul daripada ma. Nah, kemudian akilan ini di sini dia sebagaimana yang tidak samar lagi. Sebenarnya dia membutuhkan ma'mul, membutuhkan sesuatu yang dia harus amalkan. Karena kalau belum disebutkan sesuatu yang harus diamalkan, nggak sempurna maknanya. Karena dia adalah isim beramal amal fi'il sebagaimana udah kita bahas terus ya. Maka harus ada tambahannya satu maf'ul bihi-nya. Ma Zaidun akilan ta'amak misalkan. Zaid tidak memakan makananmu. Maka ta'amak di sini dia adalah ma'mul daripada akil. Yang akil ini adalah khabar daripada ma. Akil adalah khabar dari ma. Gampangnya sebab daripada mansubnya ta'amak itu karena akil ya. Sebab mansubnya ta'amaka karena akilan. Namanya ma'mulul khabar. Khabar sebagai amil. Nah, ma'mul khabar ini tidak boleh mendahului apa? Isimnya. Tidak boleh kita katakan ma ta'amaka Zaidun akilan. Ma ta'amaka Zaidun akilan. Paham dulu? Nggak boleh kita katakan kayak gitu. Nanti kalau kita katakan demikian maka dia nggak beramal. Ma ta'amuka Zaidun, ma ta'amaka Zaidun akilun. Ya. Ma ta'amaka Zaidun akil. Naam. Nggak bisa beramal maknanya kalau umpamanya dia ma'mulul khabarnya dikedepankan di atas isimnya. Oke. Paham ya? Nah. Fal mustawfiyatu li syurut nahwu. Contoh yang syaratnya terpenuhi adalah berikut ini. Ma Zaidin zahiban. Enggak ada in. Enggak ada illa sebelum khabarnya. Kemudian isimnya tidak mendalui khabar tidak mendalui isimnya. Dan ma'mul khabarnya itu enggak mendalui apa? Isimnya. Tapi kalau ma'mul khabarnya berbentuk zarf atau jar majrur maka contohnya zahiban ini sebenarnya dia adalah muta'alaq ya. Harusnya ada muta'alik. Muta'alik jar majrur. Paham? Yang mana muta'alik ini adalah ma'mulnya juga, ma'mul daripada zahiban. Misalkan ma Zaidun zahiban ilal masjid. Ma Zaidun zahiban ilal masjid. Zaid tidak pergi ke masjid. Ini baru jelas kan, lebih sempurna. Adapun kalau kita katakan Zaid tidak pergi, sempurna saja cuma agak kurang. Agak kurang dipahami dengan baik. Ini susunan kalimatnya. Makanya bagusnya kita tambahkan jar majrur. Ma Zaidun zahiban ilal masjid misalkan gitu ya. Maka ilal masjid ini adalah ma'mul buat zahiban, ma'mulul khabar namanya. Nah, kalau dia jar majrur karena dia jar majrur maka boleh dikedepankan di atas isimnya. Ma ilal masjid gitu ya. Zaidun zahiban. Ma ilal masjid Zaidun zahiban. Paham tuh? Nah, ini kan ma'mul khabar ini kan nggak boleh mendalui isimnya. Kalau mendalui khabarnya gimana? Khabarnya boleh. Misalkan gimana contohnya? Ma Zaidun ta'amaka akilan. Aja solala. Boleh. Ma Zaidun ta'amaka akilan. Boleh. Iya, insya Allah boleh. Karena zohir ini apa nggak dilarang ya? Iya, zohir nggak ada syarat di sini. Soalnya kita kan mengamalkan zohir. Mahtimalil marjuh. Wa kaqali ta'ala Allah berfirman, ma hadza basyara. Ma hadza ini namanya ma hijaziyah. Naam, basyara dia sebagai khabar ma. Hadza sebagai isimnya. Makanya mansub. Ma hunna ummahatihim. Ma hunna ummahatihim. Paham? Barakallahu fikum. Dia juga ummahatihim mansub sebagai khabar yang ma.
Terus bagaimana kabarnya Banu Tamim membaca ayat ini? Apa kabar mereka yang mereka tidak mengamalkan ma ini? Kan Banu Tamim tidak mengamalkan soalala. Terus bagaimana Banu Tamim ketika membaca ayat mahadza basyara, atau dia mengatakan mahadza basyar? Ayo bagaimana Al-Quran ditakdirkan? Ayo sembarangan nih, apa takdir? Kiraat Bashir. baik. Ya, dikatakan oleh para ulama nahu. Ini anak dapat faedah dari Syekhuna di Yaman, Syekh Arafat. Jadi walaupun enda Bani Tamim ini mak nggak beramal, tapi ketika dia baca ayat-ayat ini, mereka membacanya sebagaimana bacaan Al-Hijaz. Paham? Mereka membaca sebagaimana bacaan Al-Hijaz. Karena nggak boleh Al-Quran itu sesuai dengan bahasa mereka. Al-Quran itu sesuai bagaimana turunnya gitu kan. Makanya mereka membacanya tetap mahadza basyar. Sebagaimana dinukilkan oleh siapa? Lupa ana sama ulamanya. Itu ada di catatan Mutamimah ana di Yaman. Karena Mutamimahnya ana nggak bawa. Jadi qadar Allah lupa siapa yang berkata. Mahfum ya? Baik. Wa fa in iqtaranat bi in batala amaluha. Kalau bergandengan dengan in amalannya batil. Nah, ma in Zaidun qa'imun. Wa kadzalika in iqtarana khabaruha bi illana ma Muhammad wa ma Muhammad illa rasul. Wa kadzalika in taqaddama khabaru ala ismiha nah ma qa'imun Zaidun. Atau taqaddama ma'mulul khabar laisa zarfan. Atau ma'mul khabarnya berada di depan tapi dia bukan zaraf. Ma ta'amaka Zaidun akilun. Ya. Batal amalan. Amalannya apa? Batal. Fa in kana zarfan, kalau umpamanya dia zaraf, nah contohnya ma indaka Zaidun jalisan. Ujar majruran ma fi dari Zaidun jalisan lam yabtul amaluha, maka amalannya enggak batal. Ini kalau umpamanya zaraf atau jar majrur. Karena apa? Kaidahnya li anal arab yatawassa'una fi zarf wal jar al majrur ma lam yatawassa'u fi ghairihima. Karena orang Arab itu mereka berlonggar-longgar gitu ya dalam zarf atau jar majrur, adapun yang lainnya enggak. Zarf jar majrur itu mereka ya bermudah-mudahan aja, santai. Nah, wa Banu Tamim la yu'milunaha wa in istawfat syurut. Banu Tamim enggak mengamalkannya walaupun syaratnya telah terpenuhi. Hah? Beda apa? Nih, kayak gitu Bani Tamim sama Al-Hijaz. Apalagi nanti di kotor nada. Wah, sering disebutkan tuh. Endal Hijazin, Al-Hijaz gini, Bani Tamim gini gitu ya Allah. Insyaallah ya setelah Mutamimah nih nanti kita atau nada tipis-tipis kayak gini, atau nanti Ramadan ya Allah alam bagaimana nih. Baik, ilahuna walhamdulillahirabbil alamin.